partidos como sevillistas. Un fuerte aplauso para Amanda.